Паспорт басьтон адямилэн улоназ одӥгез валтӥсез ужрад луэ. Табере со вордскем музъемезлэн зэмос кунмуртэз. Со быгатэ но кулэ пӧртэм ужрадъёсын аслэсьтыз куаразэ, мылкыдзэ вераны. Валтӥсь документсэс егитъёслы сётонэ пыриськиз Кун Кенешлэн тӧроезлэн нырысетӥ воштӥсез Светлана Кривилёва но. Азьланяз но кудмылы тӥ оскымон адямиос мед луоды, сӥзиз со. Пиналъёсын ӵош ужрадэ дышетӥсьёссы, анай-атайёссы пыриськизы. Пичи Пурга ёросысь пиналъёс ньыль кузя вуылӥзы. Самой тунсыкоез нуналзы луоз дыр та улонысьтызы. Кулэез нуналзы но луоз дыр, ведь, малы ке шуоно, соос басьто нырысетӥ бадӟым документсэ, кудӥз сётоз улонэ сюрес, паспорт шуыса нимаське со. Ужрадэ пӧртэм ёросъёсысь егитъёс пыриськизы. Ваньзы соос пӧртэм ужрадъёсын вормисе потэмъёс, спортэн эшъяськисьёс. Пичи Пурга ёросысь Куреггуртысь Мария Тимофеева али пиналъёслэн спартакиадазылы дасяське ини. Али тани сельские игры ортчоз, отын ми командаенымы мар каром, шудом Пурга понна. Паспортъёсты сётонъя таӵе ужрадъёс арлы быдэ радъяськыло. Со «Ми Россилэн кунмуртъёсыз» Россия акци улсын ортче. Удмуртия таӵе ужрадэ 2002-тӥ арысен пыриське. Валентина Русаева, Артём Пушин, «Мынам Удмуртие» телеканал.